have a panel and we sit apart in 50 minutes. Example. Tiwandireni mtimanja awiri kuchokera kuno ku Kanema komanso pa wireless ya Zodiac. Iyi ndi programu yapadera imene ikufikani pamene pa dziko lonse lapansi kuyambira pa 15 mpaka pa 22 Oktoba maiko akhala ndithu akuganizira za matenda angonagona amene ndi osapatsilana pa Chingerezi timati non-communicable diseases. Ndipo chaka chino mutu wa sabata imeneyi ndi nthawi yotsogolera yakwana pa Chingerezi time to lead mapankhani imene ndithu ya matenda amenewa angonagona koma osapatsilana amene ndithu timati non-communicable diseases. Mfandi kuna ndineni ndi manja awiri kuzokambirana zimenezi zimene madzulo ano tikhale tikuunika za sabata imeneyi kufunika kwake komanso timva kuti kodi tikamakamba nkhani ya matenda amene angonagona koma osapatsilana nkhani imeneyi yafika potani kuno kwathu Malawi. Ndine ndine chance mozapanda ndikulandireni mpulogalamu iyi koma madzulo ano sindili ndekha ndi akuluakulu amene atithandize kuti nkhani imeneyi timvetsetse bwino. Poyambirira tili ndi Francis Kwenembera iwo wakuchokera ku chipatala cha Kamuzu Central ndipo amayang'anira ndithu za matenda amenewa angonagona koma osapatsilana. Tilandireni ndi manja awiri. Sibongo kwambiri. Tilinso ndi Samuel Kumanje iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene kudwala matenda amenewa angonagona koma osapatsilana komanso ndi vice chair kapena titi wachiwiri wa pampando wa mgwirizano wapadera umene ndithu amawutcha kuti NCD Alliance. Tilandireni ndi manja awiri. Sibongo kwambiri. Ndipo kuchokera ku makamaka tine ndithu kuti mmodzi mwa anthu amene tinawo pa panel madzulo ano ndi Adumisani Nkhoma ndi health program coordinator kapena ndithu mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito za umoyo ndipo iwowa ndithu nkhani yawonso imene ndithu amalunjikapo kwambiri nkhani imene ya matenda amene angonagona koma osapatsilana. Tikulandireni ndi manja awiri. Tatuza. Sitingakambeza nkhani imeneyi popanda ndithu unduna wa za umoyo ndipo tili ndi Hastings Chumya iwo ndi deputy director non-communicable diseases ku unduna umene wa za umoyo. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Ndipo zokambirana zimenezi zikufikani pano pa Zodiac kudzera ndithu ku NCD Alliance ndipo tikhala tili pano kuti timvetsetse bwino nkhani imeneyi koma poyambira penipeni ndimafuna kuti ndapemphe Kwenembera kuti atifotokozere makamaka tikamakamba nkhani imeneyi ya matenda angonagona koma osapatsilana tikuti chani penipeni. Zikomo kwambiri chance. Tikamakamba za matenda angonagona osapatsilana ndi kula matenda limene munthu sungatengere kuchokera kwa mzako. Komanso ndikuti matenda amene wamonga takamba kuti angonagona munthu amakhala nawo matenda amene mpaka moyo wake wonse. Ndiye pali magulu osiyanasiyana amene matenda amene wawa ali. Tili ndi monga zokhuza matenda a ubongo amene mina mental health disorder komanso tilinso ndi gulu la sugar matenda amene amatimata a sugar pachizungu amati diabetes imene ndikuti sugar sikuyenda bwino mthupi la munthu. Komanso tili ndi matenda amene timati othamanga magazi amene pachizungu amati hypertension komanso palinso gulu lina cancer imene so ndi gulu limodzi imene la matenda angonagona.
komanso tinso ndi magulu ina ngati la lokhudza za magazi makamaka la sickle cell komanso palina timati ya hemophilia. So amene wandi ena mwa magulu amene ali matenda angonagona koma osapatsirana. Chabwino, ndimafuna kuti mene tikhale ndi chithunzithunzi ndithu kuti kodi tikamakamba za nkhani imeneyi ya matenda amene wangonagona koma osapatsirana, vuto limeneli ndilalikulu bwanji kuno kwathu Malawi Ankhono? Tokoza vuto lindilalikulu ndithu. Tikatengera imfa zonse zimene tikuziziwa ku Malawi kuno ndekuti pa anthu 100 osamina mwalira anthu 32 amakhala mwalira chifukwa cha matenda ngati amenewa. Komanso tikaona kuti kodi matenda amenewa akugwira anthu ake ati ndi ati, tikuona kuti amene akuvutika kwambiri ndi matenda ndi anthu oti zaka 40 sadakwane, achinyamata achichepere. Kutengera muna zisanzo za muna nthenda imodzi ndi imodzi titakuona kuti pa matenda a sugar Amalawi 6 mwa Amalawi 100 ena aliwonse amatakhala kuti alinayo sugar. Komanso tikatengera matenda BP kamena kuti kuthamanga kwa magazi ndekuti mwa Amalawi 100 onse 16 amakhala kuti nthenda alinalo. Nditha kuona kuti ndi vuto lalikulu ndithu. Komanso china chimene chikupangisa kwambiri kuti vuto likhale lalikulu ndiyoti anthu ambiri amene mavuto ndo alinawo ndoti sakuziwa. Ndi chifukwa chake tikuona kuti vutoli ndi lalikulu zedi. Mufotokoza nkhani imene ndithu yandichititsa chidwi kwambiri kuti anthu ambiri akumakhala ndithu kuti zaka zawo ndizosaposera 40. Pali chifukwa? Chifukwa chachikulu chimene tikuona kuti chilipo ndi kuti Malawi ambiri satha kuzindikira kwenikweni zizindikiro za matendawa. Komanso makhalidwe ena ndi ena amene angathe kuwapangisa kuti matendawa athe kuwapeza. Komanso kupatula izozo anthu amene amapeza kuti mwina apezedwa mochedwa ndi chifukwa amapeza kuti anthu achinyamata akukhala osaziwa mavuto awo. Komanso kumapeto kwake akupezeka kuti matendawa agwira ndithu. Chabwino, achumya ndizowa ndithu afuna tirirepo ndemanga pa nkhani imeneyi. Ndikuchita chidwi kwambiri podziwa ndithu kuti tikamaona achinyamata timanena kuti amene ndithu ali othamanga magazi amene mwina singayembekezere ndithu kuti mwina nthenda ngati zimenezi zizakhuza. Koma mwina achumya mupitirize mwina pamene afotokoza Ankhomo. Zikomo kwambiri chance. Mwina pongonjezerapo zomwe anena adokotala Ankhomo. Matenda amene wangonagona koma osapatsirana kale matenda amene wawa ningoti matenda amene wawa timatenga ngati matenda anthu opeza bwino, the affluent, anamadya phama edi. Ndeso mukaonetsetsaso kuti emphasis kwambiri ya ma partners, ma donors, emphasis kwambiri makhala kwa matenda opatsirana achatimati ma communicable diseases, matenda ngati malungo, chifukwa chachikulu, kungotchulapo zochepa. Panopo pameneno anthu akuchita chidwi ndi matenda amene wawa, ndipo matenda amene wawa akunkanakula chikwaso cha madyedwe. Matenda amene waso timatcha ma lifestyle diseases, matenda amene amabwera ndi mmeneweyo ukukhalira. Nde mukaona kwambiri masiku ano achinyamata ambiri mwina amangokhala osapanga ma exercise, mwinaso kaulendo kochepa malo moti uyende ufuna kuti ukwere galimoto. Chinaso mwina chomwe chikutika pa chiopsezo kwambiri ndi zakudya zomwe tikudya, mchengezi taonena kuti chunky foods. Zakudya zambiri mutandikupera mutagwiza anani kuti chipakha mwina chips chote chapa chiwaya chote sichinaphe bwinobwino, kupatiza pa chips mwinaso nyama yoti sinaphe bwinobwino yongowidisa pang'ono mwadya kale. Zinthu zimene zizi zomwe zikutika pa chiopsezoso. Zinaso kongojezerapo mwina mchere kudya kwambiri munthu ndiwo sonalawe kuti uone kuti mchere mulibe wethera mukale mchere. Komanso mwina kungoyinjizapo zina zomwe zikutika pa chiopsezo kwambiri ndi kumwa mowa mauchitakwa, komanso
kusuta foja zina mwa zomwe zikupangisa matenda amene wachulukire mdziko mwathu muno ndi zimenezi zikumwambia akunembera ino makhala kuchipatala ndithu nthawi ndi nthawi mumakumana nazo zimenezi ndikukhupira kuti nkhani imene isingadutse opanda ndemanga yanu kuti mukuti vutoli latifikisa poti mpaka nati zikhala tizikambirana nacho nchifukwa chani. Ya tokoza kwambiri monga afutokeza kale Junior kuti kwambiri tinatanganidwa kwambiri ndi matenda opatsirana. So kali ku Africa ku Malawi tinathamanga kwambiri drama kuika kumeneko nde mene mabwera matenda makhazikika anthu osatani osazindikira kenaka pamene madzazindikira pamene kuti kuli matenda amenewa ndiye china choti anthu samathaso kuzindikira nsanga za matenda amenewa komanso ifoti cha maganizo mene amakhalira anthu mwina amene tinabadwira makacha yathu kuti ena akaona kuti pali vuto amafuna akasakesake chithandizo kwina monga ngati kwasing'anga vuto lilipo komano akaona kuti asingapite kuti kuchipatala ndi amamboyenda njira zina ndi memori ambo ifoti sakuzindikira matenda amene ajawa apeza kuti akukazungulira mene azikapita kuchipatala ndokuti vuto lijalatani lafika pake kuti ndilalikulu kwambiri mwinaso lambobwetsa ma complications zovuta zina muchane mthupi ndi vuto limene likuoneka kuti ndilalikulu foti so anthu samazindikira za matenda amenewa angonagona so tingathenso fotokoza choncho kuonjezera pamene anafotokoza Junior. Tibwera nthawi inayake ku nkhani imeneyi chifoti nkhani yoti anthu sadziwayo namva Dr. Nkoma anayitchulapo ndithu mwatchulaponso kuti mwina nkutheka ndithu kuti ambiri tikudwala matendawa koma sitikudziwa nkhani imeneyo mwina ndi nkhaniso yakulu kwambiri imene tikuyenera ndithu tikambirane pa zokambirana zimenezi koma patikamba za Global Week for Action on Non-Communicable Diseases chaka chino cha 2024 sabata yapadera ndithu yoti tikambirane nkhani imene yokhuza ndithu matenda amene wangonagona kumosapatsirana kufunika kwake kuti tizikhala pansi ngati imene tikukhalira chonchimu nkumakambirana nkhani imeneyi ndi kotanako. Tathoza sabata imene ndiofunikira kwambiri mene mwanenera mu imakhala sabata ndithu chifukwa chimodzi imene makhalira sabata nchoti matenda alipo magulu angapo mene anafotokozera kuti pali magulu a matenda sugar magulu a matenda ubongo matenda magazi cancer ndikuti tithe kuwafikira anthu ndikuwauza kuti mauthenga osiyanasiyana pamafunika ndithu kasabata ndithu komanso mene muzidwa muchoti mphini yobwereza imawala pachifukwa choti vutoli mmene mwanenera mmene mwamvera kuti anthu ambiri satha kuzindikira kuti kodi zikuwapangisa kuti nthenda liyapeze ndi chani komanso nthenda likayapeza angadzithandize bwanji komanso angapewe bwanji ndiwofunika kwambiri ndithu kuti tithe kunena mauthenga mobwereza kwa anthu kuti ndithu athe kumvesesa chifoti kupewa kumaposa kuchiza akumanje chiyambire program simulankhule ndimafuna kuti muonjezerepo pa nkhani imeneyi pofunika bwanji kuti tizikhala ndithu ndi sabata imene pa Chingerezi tikuitcha kuti Global Week for Action on Non-Communicable Diseases. Zikoma kwambiri makamaka kwenikweni tikayang'ana matenda osapatsirana ndi matenda amene amakhala silent kwambiri kuti samamveka kwambiri olo tikayang'ana amene boma lathu limagwirira ntchito tithozazinga kuti timathamangira kwambiri ku matenda opatsirana kusiya awa athu osapatsiranawo ndeno wiki iyi ndi yaying'ononso kwambiri inene okhala mwina mwezi umene wakuti anthu tithe kukhala pansi tikambirane bwinobwino kuuza mtundukhandi wa Malawi kapena mwina dziko lonse lapansi kufotokoza kuti kodi zizindikiro za matenda amene awandi ndi zotani mene akambira Dr. Wanena kuti pali matenda osiyanasiyana amene alipo pakati pathu koma siokhawa titati tiyambe kutambasula matenda aja titopeza kuti mwina akona 80 chakuti amene even ku Malawi kuno kusiri kuadziwa mwina ino ndine timangomva zoti ayi kuti sikosero kodi sikosero ndi otani ndi wiki inoyi ndi wiki imene iyenda kuti ithandizira ifeyo monga ngati ife NCD Alliance takhala kupanga ntchito zosiyanasiyana wiki yatha tinali kwa Khongoni ukathandiza anthu aku community kuti athe kudziwa bwinobwino kuti kodi tikana kuti matenda osapatsirana ndi ati komanso wiki imene imathandizira kuti
anzathu amene akukonza malamulo athe kuzindikira kuti pali anthu ena ake amene akupsinjidwa chifukwa cha matenda amene wawo ndipo kuti tingathandizire bwanji. Zikomo kwambiri. Kutheka ndithu kuti kutipeza kumene tili pano pa kanema ya Zodiac. Programu ili pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Ndipo tukambirana za sabata yapadera imene cholinga chake ndithu ndi kuunika tikhale pansi kuona kuti tikuchita zotani pa nkhani yothana ndi matenda amgonagona koma osapatsirana. Ndipo ndi nkhani imene ndithu tili nayo madzulo ano kuti tikambirane komanso kwaukulu ndithu timvetse kuti tikamakamba nkhani imeneyi tikuti chani kwenikweni komanso mwina nkhani imeneyi kumatheka ndithu kuti ndimoganizo kuti matenda amenewa ndi awo osadziwa ndithu kuti matenda amenewa ndi aliyense. Pamene tikupitirira ndi program imeneyi ndimafuna ndithu tioneko mwina mutifotokozere akumwenji kuti kodi mavuto amene alipo kwa anthu amene akudwala matenda amene wawa ndi mavuto otani. Tikayang'ana mu environment yathu timapeza kuti pali mavuto ambiri amene anthu amene ali ndi matenda amene wawa akukumana nawo. Vuto loyambirira ndiona kuti mu community mwathu sitimaziwa kapena sitimavomereza kuti matenda awa alipo. Ndipereke chitsanzo chimodzi chonena kuti munthu impsyo yake imatha kusiya kugwira ntchito munthu uja ali bwinobwino. Ndi chinthu ngati chimenecho chimakhala chovuta ku community kuja kuti athe kumvesesa kuti impsyo imatha kusiya kugwira ntchito imene ndikutanthauza kuti awareness to the general public ikusoyekera kwambiri ndi vuto loyambirira limenelo. Vuto lachiwiri tilonera kuti tikumachedwa kuzindikira matenda aja. Kuzindikira kuti munthu amene akudwalayo sakutha kudziwa kuti vutoli ndi matenda kuti ndi nakupita ku chipatala. Kachiwiri akamakalongosula matenda aja ku chipatala kwa dokotala amene mwina pa nyengo imene sanakumane nalo vuto lija kumakhala kovuta kuti athe kuphatikiza zimene munthu akulankhula ndi matenda amene ayina kugwiritsidwa ntchito. Mapeto ake mapezeka kuti akupanga diagnose molakwika kapena mochedwa. Vuto lina limene lilipo ndiona kuti tikayang'ana zipatala zathu ma services provider amene akutithandizira anthu amene ali ndi matenda osapatsiranawo akumayenda mtunda otali kwambiri. Monga ngati pamene tsiku lali kuti tikambirane za ma dialysis unit kwathu kuno ku Malawi tili ndi ma dialysis unit awiri okha omwe ndiye kuti munthu amene ali ku Rumbi kapena ali ku Kalonga ayenera kuchoka kumene kuja abwere kuno ku Central Hospital. Kapena amene ali ku Nsanje Tcholo ayenera kupita ku Queen Elizabeth Central Hospital. Kapena mwina tinene mwina nkhani ya cancer chipatala chathu chachikulu cha cancer ndiye kuti chili kuno kulongwe cha boma. Ndiye kuti munthu amene akufuna chithandiziro chenicheni cha mphamvu akuyenda mtunda wautali kuti akapeze chithandizo chimenechi chacho. Komanso tikayang'ana pa kwa anthu amene ali ndi vuto la matenda amene anenera madokta aziwa ndi vuto la tingoti langonagona la moyo wako wonse. Ndi ambiri amene munthu sumachira. Ndiye kuti madokta chimene amapanga ndi kungokupanga support kuti ukhale ndi moyo. Zikutanthauza kuti uyenera kumapita ku chipatala pafupi. Ngati cancer ndiye kuti mwina pamwezi paja uzipita ukalandire mankhwala. Tikakamba nkhani za matenda a impsyo ndiye kuti ndikawiri pa wiki uyenera kupita kuti ukalandira chithandizo ku chipatala. Komanso titene mwina ngati nkhani ya khunyu mayenera kumama mankhwala daily. Ndiye kuti upeze zithandizo zimene ziyazo paufunikira ndalama. Ambiri mwa anthu amene wawa chifukwa cha condition imene alili ambiri ayo samagwira ntchito. Kuna kuti apeze ndalama zopitira ku chipatala transport akathandizidwe kupita ndi kubwera amakhala kuononga ndalama zambiri. Pakutero kumakhala vuto lalikulu ona kuti munthu akwanise to adhere to treatment imakhala yovuta because of the resources. Komanso tikayang'ana mene system yathu ya mankhwala magulidwe a mankhwala mene imayendera muzapeza kuti mankhwala enieni ma essential drugs amene munthu amene ali ndi vuto losapatsirana kuti apeze mzipatala muja zikumakhala zovuta. Pali procurement system imene boma limagwisa ntchito kuti atha kugula mankhwala osiyanasiyana koma chawo amakhala ngati akuachepetsa kuti sakufunikira mochuluka kwambiri chifukwa kuti tilibe ma statistics okwanira kuti kodi amene afuna mankhwala ndi angati pambeza kuti mankhwala aja ku chipatala sakupezeka. Ndeni munthu uja amapeza kuti adokotala amulembera kuti akalandire mankhwala aja ayenera kulandirabe chifukwa akapanda kulandira ndiye kuti moyo wake akuyika pachiswe amayena kuti akagule mankhwala aja. Mankhwala pafupifupi 80% ya mankhwala amene anthu amene ali ndi mavuto amene akugwisa ntchito ndodula kwambiri mu mafamasi.
kuti mwina ukagule ku pharmacy ndipereke chitsanzo chabwino mwina kuti kapeze ni Philippine amene amathandiza pa nkhani ya kuthamanga kwa magazi ukapeza kuti ndi 10,000 so munthu uyena kumwa mankhwalawo tsiku ndi tsiku pa 10,000 ebo ndi 10 tablets ndikuti tiyerekeze kuti munthu wakumudzi tiyerekeze munthu ngati wakumangochi mudzi muche mbaluko akapeze mankhwala amenewo pakhala povuta komanso siwokhala wakumudzi even at town muno amene ali mtown akuvutikira kuti apeze mankhwala oyenerera chinanso vuto limene lilipo pakati pathu ndi kusalidwa chifukwa chonena kuti munthu akunditsimikizira madokotala ali apa kunena kuti munthu amene ali ndi vuto la matenda osapatsirana china chake mthupi mwake chimasokonekera kapena appearance kapena kufoka kwa mafupa kapena mwina even site imene imatha kusokonekera ndiye chifukwa cha zinthu ngati zimezi chazo kuti alandire chithandizo pano tikukamba pano mwina ambiri mwa ife sinalandire nawo amene tinayenda kulandira ndife kuti tithandizire mujandane kuti timayenda kukhala ndi ndalama zoti tizipita kuchipatala sitinathe kulandira komanso mwina tikayang'ana mu system yathu kuti kodi ma priorities ma authorities akumayang'ana mbali iti ma donors ndi anthu ena otero amene angathe kutithandizira kwambiri akumayang'ana matenda otani opatsirana kulekeza ndi matenda osatani osapatsirana mwina ndingoyimika paipo kufa cha nthawi chabwino furokoza nkhani zambiri basi ndikukhulupirira ndithu kuti tinda police holder pompa amene atifotokozera kuti kodi boma likuchita zotani kuti mwina thani ndi mavuto osiyanasiyana amene akudza chifukwa cha matenda amene wangonagona koma osapatsirana palinso nkhani ina ndithu imene ikubwera makamaka amene ndi mutu wa sabata imeneyi nthawi yotsogolera yakwana kodi atsogoleri athu akuyenera kuchitapo zotani nkhani imeneyi pali nkhani inanso yaikulu kwambiri imene tikuyeneranso kuti tikambirana tisanamalize zokambirana zimenezi ndi nkhani imene ndithu yabwera kuti ambiri sadziwa ngatani kuti tidziwe zimenezi tikambirana zimenezi tikapumira iyi ndi program yapadera pano pa Zodiac Television Radio komanso online. Takumananso programu yitu yapadera pano pa Zodiac Television Radio komanso online iyi ndi program yapadera imene akutipatsira ndi NCD Alliance ndipo tukambirana ndithu zokhudza sabata yapadera imene amaitcha kuti Global Week for Action on Non-Communicable Diseases sabata imene ndithu makhala padera kukambirana kuunika kuti kodi tikuchitapo zotani pa matenda angonagona koma osapatsirana limene tamva ndithu kuyambira amene tayamba program kufika pano kuti limeneli ndi vuto lalikulu kwambiri kuno kwathu Malawi koma nkutheka ndithu kuti mwina kwa nthawi yayitali sitinaperekepo chidwi chachikulu pa nkhani ngati imeneyi ndeti ndakuluakulu akatswiri athu amene ndithu akutifotokozera zambiri za nkhani imeneyi kuti timvetsetse komanso tikamva tichitepo kanthu achiumi amukuchokera ku nduna za umoyo akumanja fotokozapo ndithu nkhani zingapo zosiyanasiyana zimene ndithu ndi nkhawa zimene ali nazo mavuto osiyanasiyana amene akuyimira ndithu anthu ambiri amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana tili ndi ndondomeko zotani ngati ku ndunaku kuti mavuto amene atithane nawo zikomo kwambiri chance ngati boma kupyolera mu nduna wa za umoyo sikuti tangokhala chete pa ntchito imeneyi yolimbana ndi matenda angonagona koma osapatsirana china chomwe ningonenapo choyamba chofunikira kwambiri choma boma linachita ndi kukhazikitsa unit kapena division ya non-communicable diseases and mental health division yomwe
ili pansi pa yomwe timati curative and medical rehabilitation services kunduna. Division imeneyi inakhazikitsidwa chaka cha 2011 kuti ikhale patsogolo kutsogolera ndithu kuti nkhani ya matenda amgonagona koma osapatsilana ikhale mbiri yakale. Chinanso chomwe unduna wachita chikhazikitse cha division imeneyi ya non-communicable disease and mental health ndi kukhazikitsa ndondomeko zotyakuka, mchingerezi timati ma policies, ma strategies, ma guidelines kuti at least tilimbane nawo nditu ma non-communicable diseases amenewa. Zina mwa ndondomeko zotyakuka zomwe boma linakhazikitsa ndi ndondomeko ngati mchingerezi timati development of multi-sectoral NCDs and mental health strategies. Ndondomeko inaso yofunika yomwe ndingachulepo ndi yakukhazikitsa kwa national alcohol policy. Monga nafotokoza kuyamba kuja kuti pali zinthu zina zomwe zimamuyikitsa munthu pa chiopsezo kuti akhale ndi matenda amene wangonagona koma osapatsilana. Chimodzi chomwe chimamuyika munthu pa chiopsezo ndi kumwa mowa mwauchidakwa monga muja ndi nafotokozera. Inaso mwa ndondomeko ndi kuyika kwa timati national cancer strategy. Ndondomeko imeneyi ndio yoti tilimbane ndi nkhani ya cancer. I think ndondomeko izo ndakuchulapo zochepa chabe zipo zambiri. Chinanso mwina chomwe boma likhala kuchita ndi kupyolera kuti kuonjezera ndalama zomwe timapatsidwa ngati boma kuchokera kuja kunduna wa zachuma kupyolera mu treasury. Ndalama zimene zizi zomwe timatipatsa kuti tilimbane ndi matenda amenewa chaka budget chaka cha 2023 financial year chaka cha 2023-2024 paka paku zakazukwera funding. China chofunika chomwe boma lachitapo ndi zimenezi. Ndalama zimenezi zimatithandiza kuntchito zambiri monga bwana Samuel anandichulapo nkhani ya kuvuta kwa mankhwala mzipatala. Ndalama zimene zimatithandiza ndithu kuti tizigula mankhwala mchipatala. Of course mankhwalawo ena amatithandiza ndi anzathu ma partners amene amatithandiza so nkhani imene yakagulidwa mankhwala ndi mankhwala amene wapaka vuto azitithandiza. Ndi ma partners ena amene amatithandiza kugula kwa mankhwala ndi ma partners ngati anzathu a UNICEF. Paliso program ya Global Fund yomwe imathandiza HIV, TB, tuberculosis, malaria. Ndi masiku ano ya bwera ndi integration kuti at least tizigwira ntchito limodzi akutithandiza so kagulidwe kamene ka mankhwala ama non-communicable disease. Chinanso chofunikira chomwe boma lachita ndi kukhazikitsa zipatala oluma kliniki amene amalimbana ndi matenda amene wangonagona koma osapatsilana. Makliniki amenewa timacha mchingerezi pain plus clinics amene akhazikitsidwa mu zipatala zingapo mdziko lathu lino la Malawi. Phatikizapo sodapo takhazikitsanso ma open clinics muzipatala so even zakumudzi. Ma clinics onse amene takhazikitsa ngati boma ndi akwana 163 amene wawa ma clinic amene wamapereka ukadaulo kwa madokotala athu ndi anamwino kuti akhale ndi ukadaulo olimbana ndi matenda amene wawa. Zimene ziso ngati boma takhala tikugwira ntchito mugwirana manja ndi anzathu amene aja support yochokera ku timati ku World Diabetes Fund kupyolera mu partners in health. Anzathu so UNICEF, anzathu World Health Organization atithandizaso kwambiri komanso tisayiwale so anzathu CHAM, Christian Hospital Association of Malawi takhaso tukugwirana manja mmene
tikugwirira ntchito yathu imeneyi. Mwina chinanso chofunikira chomaliza chomwe ndinganene chomwe boma lachitamo ndi nkhani ya awareness. Bwana Samuel anachulapo nkhani ya awareness ngati boma ndithu tikuchitapo kanthu ndithu furu kupyolera mu zomwe mchingezi timati World Commemoration Day. Monga pa 14 November chaka chino tikati kukumbukira tsiku lalikulu la matenda aja a shuga kuti tingathane nawo bwanji. Chinanso mwina ndi imene takumanirana muno ndi nkhani yokhayo ya awareness podziwa kuti vuto ilili anthu ambiri kumudzi kusamalidziwa. Zina zomwe ndinganenepo zomwe boma likuchita ndi zimenezi. Zikomo kwambiri. Mafotokoza ndithu zambiri komanso ndondomeko zosiyanasiyana komanso zina zimene ndithu boma likuchita. Kwamene funso nkumakhala apa chikume kuti ndondomeko zimenezi zikusintha zinthu pa ground pa. Zikomo kwambiri chance. Funso labwino kwambiri. Nditha kunena ndithu mosabisa kuti ndondomeko zimenezi pa ground zikugwira ntchito bwino kwambiri. Monga mujenda fotokozera kale kuti takhazikitsa ndithu zipatala ma clinics mbali zonse zoti zizilimbana ndi matenda amene wawa angonagona koma osapatsirana. Ndachulaponso za ma awareness kuti anthu adziwe za matenda amenewa. Komabe chance tikubira kutha kukomeza nani kuti paliponse pamene pali chabwino choyipaso mwina chimakhalapo. Kulimbana kwathu paliso ma challenges zovuta zina zomwe tokumana nazo ngati boma kupyolera mundu nawo za moyo. Bwana Samuel kumanja atachulapo nkhani ya mankhwala kuti ngati boma tikuyesesa ndithu kuti mankhwala adzipezeka. Komabe nthawi zina ndi zinabe kumapezeka kuti mitundu ina ya mankhwala sikupezeka. Ndifero ngati boma kupyolera mundu nawo za moyo nzoti tikugwirabe mogwirana manja ndi anzathu ena monga mujenda fotokozera anzathu a HIV AIDS division kupyolera mu Global Fund amene akutithandiza kuti kugula mankhwala kuti azipezeka mzipatala kuphatikizapo anzathu ajana fotokozerapo a UNICEF, WHO posachedwa paso tasaini ana mgwirizano ndi a Scottish government amene atatithandize so kumbali imeneyo yakugula mankhwala. Mwina zina ngati ndaiwala anzanga mwina tandithandizapo. Zikomo kwambiri Chiumya. Ankoma nkufuna ndithu fotokozapo pa zina zimene tikuchita ngati dziko kuti tichepetse ndithu vuto limene afotokozera kumanje ndi chithunzithunzi chimene ndithu tikuyenera ndithu kuti tichitepo kanthu aliyense ngati nzika ya dziko lino. Pali zina zotani zimene zikuchitika kuti tithane nawo amatenda amene wangonagona kumosapatsirana. Tathokoza. Mene anafotokozera Bwana Chiumya ife achamu azipatala za mipingo timagwira ntchito pafupa mogwirizana ndi boma pafupi. Njira ina imene tikuthandizira ndi njira imene timati service level agreement. Service level agreement ndi mgwirizano umene tili nawo ndi boma onesesa kuti zipatala zathu zimene zimakhala zolipira anthu azitha kupita nakapezako mankhwala ulere. Pene ndikunena pano chaka chino choti zipatala zathu 22 zasayina kali mgwirizano ndi boma kuti ma klinika NCD o ma klinika matenda agonagona anthu azitha kupita pa chipatala cha chamu kukathala ndira chithandizo mwaulere. Njira ina imene tikuthandizira tikugwirana manja ndi boma ndi muthandizira kufalisa uthenga. Andi ningofuna ndifotokozerepo kuti china chimene naona kuti anthu mukapeza ndipo mukauza za zinthu ndipo akachivomereza amathandizira kwambiri. Ndingoperekapo chisanzo timagwira ntchito ndi mabungwe a mipingo abusa
komanso achikulire mizi IDC. Zinali ndithu zozizwitsa komanso zosangalatsa kuti titawadziwitsa kuti munthu pasiku mchere amatha aina azilandira azidya muna osapitirira spoon yati ambiri adali kuti amaona kuti ndozizwitsa, koma atachitenga chinthu chija ndikuchivomereza adathandizira kwambiri kufalitsa uthenga kwa anthu awo mofunikira. Koma tione kufalitsa uthenga komanso kuwathandiziranso anthu ena. Chitsanzo chimene ndingapereke nchoti mmodzi mwa mabungwewa anapezeka kuti even anthu amene akuvutika kupeza transport kupita kuchipatala anthu amatha kusonkherana ndithu kuti munthu athe kupita kukapeza chithandizo. Nde muchidule pali zinthu zambiri zimene boma ndi mabungwe ena ndena tikuchita, koma I think chachikulu kwambiri ndichoti tonse tigwirane manja kuchokera kumudzi konse pakana kwa anthu amaudindo ndithu. Tikamakamba za sabata imeneyi chaka chino cha 2024 sabata imene yapadera imene tikuganizira za matenda amene wangonagona koma osapatsirana, mutu wake ukamba ndithu nkhani ya utsogoleri, time to lead. Mpofunika bwanji kuti adindo atenge nawo ndithu mbali yayikulu pa nkhani imeneyi akumwanje? What should be the role of leaders on this issue? Zikoma kwambiri. Tikayang'ana ntchito imeneyi ya matenda osapatsirana ni ntchito imene sikufuna kusiya munthu wina aliyense. Kuyambira ngati kwathu kuno ku Malawi titenge ngati imene structure yathu ili ya Malawi, kuyambira president amene anena kukhala pa forefront kuonesesa kuti tikamati people living with NCDs amakhala kuti a president agenda amene akusunga anthu amene ali ndi matenda amenewa, kapena ndi a DC amene akusunga anthu amene wawa, ndi kuti iwo ajayenera kukhala patsogolo kugwira ntchito zonse zoyenera kuti anthu amene wawa alandire chithandizo. Ndi tikamanena kuti it's time to lead, tiyenera kuti one ma leaders aja atenge chitsogozo chonena kuti ntchito iyi siyo titi asire anthu kapena ati asire aku ministry okaya, koma even ma leaders amu community kapena mwina ma leaders aku church, chifukwa tisanena kuti aku church mwina azibusa kapena ansembe amakhala kuti ali safe for nkhani isiku akhuza, koma anthu amene akudwala ali mkati mwawo. Ndikuti iwo ngati ansembe kapena ngati abusa kaya ndi abishop amene apostle aina kutenga chitsogozo cha nkhani imene iyi, popereka uthenga woyambirira kuna kuti anthu athe kudziwa kuti kodi matenda ngopatsirana kapena ayi, ndizitha kusiyanitsa kuti matenda opatsirana kapena inawa osapatsirana, komanso tingapange bwanji. Ndi nthawi inoyi ndimene tikufuna tipange campaign ona kuti it's time to lead. Pasakhale wina ake omusiya mbuyo iyayi, pasakhale wina ake kuti ali ndi udindo wanji ndi udindo wake iye uja kugwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo kuti uthenga wa matenda osapatsirana upite patsogolo. Zomwe kwambiri mkufuna ndithu kuonjezerapo nkhani mipafuso limene ndi funso ndithu lalikulu kubasi, nimafuna ndipereke mpata ndithu kupaneli kuti kodi mwina mkufuna kuonjezerapo zimene afotokoza ndithu akumwanje. Ine nditsibeko mang'ombe pamenepo wangatati it's time to take action, osangokhala yayi ngakhale tipe uthengawo tisangokhala matichitepo chani kanthu ndi udindo wa wina aliyense. China chimene chikufunikira ndi kupanga kafukufuku matenda amenewa osapatsirana angonagona. Mwina tili ndi anzathu ngati ku hesi ma university awa athandizepo magawo ngati litiro limene lopanga kafukufuku za matenda amenewa kuti kodi matenda kukula kwake ndi kotani. Timene tikakamba za sugar ndi kukula kwake ndi kotani, tikakamba za matenda othamanga magazi kukula kwake ndi kotani. Anakamba za matenda eno kuti mwina sitingathe kwazi koma kuti tifukule matenda awa alipo. Mwina nkhani makhoti mwina zipangizo kapena ukadaulo kuthekera kuti mwina anthu ali nako kuti apeze matenda amene makhoti palibe. So zofunikira kuti anthu ataphunzitsidwanso. Ndithu wapereka chitsanzo mwina ngati cha matenda ngati sikoselo kapena hemophilia amene kuti munthu amapeza kuti akutaya magazi. Upeza kuti mwina madokotala ena alibe ukadaulo kuti mwina akhozotani kuzindikira za matenda amenewa. Apetaka mwezo kuti munthu sanathandizidwe moyenerera. So zofunikira kuti ngati pali knowledge gap apa matenda osiyana-siyana pafunika anthu aphunzitsidwe amene agwira chani ntchito mzipatala.
so kunoti pali magawo amene wani kupanga kafukufuku wambiri monga boma linakhazikitsa research agenda 2 so imene ngati mulozo woti tione kuti kodi mwina ngati kumana ni communicable diseases ndi ma areas amene tingapange kafukufuku so anthu kandi kuchipatala kandi ma university aina kutenga udindo kupanga nawo kafukufuku wa matenda amenewa kuti tithe kuzindikira zenizeni. Izo mukwambiri achiumu sikongombiri chance anzanga nina zambiri koma mwina pongo onjezaposo nditsindike kuti it's indeed time to lead monga muja ndafotokozera kuti pali zinthu zingapo zomwe zimatika pa chiopsezo kuti titenge matenda amenewa angonagona koma osapatsirana natchulapo zinthu mwina ngati osachita ma exercise ndimaona ngati adindo ngati atsogoleri m'manyumba mwathumu kuchechi tizikhala anthu achitsanzo woyika ma programs amene timatcha ma wellness program kuti anthu azikhala nawo involved azitengapo mbali kuti azipanga nawo ma exercise monga muja ndafotokozera kuti at the end of the day matenda ngati amene wangonagona koma osapatsirana akhale mbiri yakale zomwe ndimati ndifotokozerepo ndi zimene ziko. Pali nkhani ndithu ziwiri zimene ndimafuna ndithu kuti akuluakulu tikambirane bwinobwino tisanamalize zokambirana zathu madzulo ano. Pali nkhani yakusadziwayi imene ndi nkhani yayikulu kwambiri. Tili ndi anthu amene ali muno mtawuni, tili ndi anthu amene ali m'madera akumudzi. Amafotokoza adokotala nkhoma kuti pali nkhani ya mchere kuti sumayenera ndithu kudya wopitirira ndithu spoon zimenezo ndi nkhani zimene mwina enafe tikumverapo mpano kudzera pa program ino. Nkhani imene ya awareness tikuchita potani komanso munthu amene sakudziwa za anthu yomwe za matenda amenewa kamba kuti mwina si matenda kuti munthu ungadziwe mosavuta pakuyenera kuchitika chotani. Ziko mwambiri chance nditha kungoyambako ngati unduna zomwe tikuchitapo pa chimenechi ngati boma kupyolera mu nduna wa zaumoyo kupyolera mu nthambi yathu iyi ya NCD and Mental Health Division tinakhazikitsa amene timati ma commemoration days, global commemoration days, masiku amene timakumbukira matenda osiyanasiyana angonagona koma osapatsirana. Pali matenda ngati amene timatcha awa okudza kubongo pali tsiku ngati la World Mental Health Day lomwe timakumbukira pa 10 October chaka chilichonse. Ndiso paliso tsiku ngati lija ndinafotokoza la World Diabetes Day lomwe limakhalapo pa 14 November chaka chilichonse. Tiliso ndi tsiku la World Cancer Day lomwe timakumbukira pa 4 February chaka chilichonse. Masiku ngati amene wawa timakhala ndi zinthu zosiyanasiyana ngati ma open day events pamakhala timapanga mogwirizana nazo zathu Health Promotion Division kuti mauthenga azifalika zokhudzana ndi kuti tingapewe bwanji matenda ngati amenewa. Chinanso ndichoti ngati unduna wa zaumoyo timagwirana manja ndi anzathu ama radio stations osiyanasiyana aboma a private a community amatipatsa mpata pamene madokotala athu anamwino athu amapita ndithu kumakanena za uthenga kuti tingalimbane nawo tingathetsa bwanji matenda amene wangonagona koma osapatsirana. Zinanso mwina ndikupyolera ma newspapers ma TV kungotchulapo zochepa ngati unduna ndi zomwe tikuchita. Zikomwambiri akumwaje mufunanso muonjezerepo ndikupiraso kuti Dr. pamafunanso ndithu aonjezere. Ine ndimafuna kuonjezerapo ngati NCD Alliance yonena kuti mzaka ziwiri zitatu zapitazi tinayamba kai kupanga kafukufuku okuti tipeze kuti kodi chenicheni chikuvuta ndi chani nde tinayamba kuyang'ana mbali ya anthu amene ali ndi matenda amene wawa muonena kuti ndi Hastings Chubya tinapanga develop advocacy agenda for people living with NCDs. Muonena kuti mmene mujamo ndi mmene muli uthenga umene anthu amene ali ndi mavuto amene wawa kodi akufuna chani
chaka chinochi tinakhalanso ndi nthawi yapadera yofuna kuti tipeze mavuto amene amanga nthenje pakati pa anthu amene wawa ndikuona kuti tingapereke uthenga wotani kwa anthu kuti athe kuzindikira monga mene madokotala wanenena kunena kuti kumwa mowa mwa uchidakwa koma ife titapanga kafukufuku tinapeza kunena kuti palibenso kukokera kunena kuti kumwa mowa mwa uchidakwa iya tingoona kuti kumwa mowa pakali panopo palibenso kuti percentage yakuti ayi koma tikumwa mowa kumene kumatala kuyambisa matenda amene wawa komanso mauthenga amene ife tifuna tikonze pogwisa ntchito advocacy agenda imene tili nayo pakali panopa tinakonza advocacy 2 imene tifuna tigwirise ntchito yona kuti tikhale tikuyenda mma communities osiyanasiyana monga mene nanena kuti tinapita kwa Khongoni kwa Kabudulawo ukapereka uthenga uja ku community komanso ngati NCD Alliance ndi gulu la mabungwe amene amayang'ana matenda osapatsirana amene payiwokha amakhala ndi ma activities osiyanasiyana monga mene anenera Chiume kunena kuti timakhala ndi ma commemoration pa tsiku limene jalo timakhala tikupereka uthenga wa specific for that particular disease tekeze ngati mena maneno pa cancer ndeti tikakhala tikupereka uthenga umene ujawo wokhuza cancer kuti cancer ndi chani kodi anthu cancer tingaipewe bwanji kapena mwina kuti cancer je yakupeza ungazisamale bwanji de ma commemorations amene and amene akupanga amplify ma messages kuti anthu athe kuzindikira bwino ndi amikire kunena kuti pakali panopa pali response ya bwino kuchokera kwa community komanso ku Ministry of Health kamakamba nkhani za awareness kuti pakuoneka ndithu kuti pali change komanso pali response pa nkhani imene iyi. Ezomu kwambiri ndikufuna kuti timalizire nda Chiumya ndeti yambe uko apenimbera tichite bwanji upita kutsogolo kuno ndikuzowa kuti ankhoma aya nkhapo mankhani ya kusadziwa ayi kapena mwina mufuna muyambe kuti kodi tidani kuti tizidziwa kuti vuto limene tinalo nthupi mwathu ndi okay ndine kuti anthu ayenera kutenga udindo osauka kuti matendawa angonagona kumosapatsirana alipo ndi azikhaso ndi kanthawi kuti atha kupita kuchipatala kukangoyezetsa kanthawi zina zake ina guardian wabwera ndi patient kuti basi ndakuperekeza patient adwala ndifuna ndingoyesa nawo BP yeza BP ndiyokwera mamunthu samatani samadziwa so sungofunika kuti inaliyense atenge udindo kuti ngati ali ndi chipatala pafupi atha kutani kukayezesa kandi sugar kandi BP kuti angotha kuzindikira zoti mwina ngati kumala kuno zoti munthu zikaunikitsa munthu usauva kudwala zimakhaza ovuta makwaza tu zima amatha kupita ndi mtu asakubva paliponse koma kuti akangooniwa mthupi kuti mwina muli mota komanso zingofunikanso adindo kuti kodi zipangizo zitho makhaza okwanira kuti atakhoza mapita ukapimisa ukangoona kuti mthupi mwawo muli mota kuti vuto mwina sanatani lisanapikire kwambiri. Izomu kwambiri Dr. Nkhoma atoza nkhani imene idi ndiyofunikira kwambiri njira zambiri zakambidwa koma ndingonjezerapo pang'ono kuti tikatengera mavuto athu mudziko tinawo mavuto ambiri mu nduna za umoyo olo mu ntchito ya za umoyo titakuona kuti pali pokhapa takamba za matenda opasirana ndi osapasirana so nduna za umoyo ukulimbikisa kuti anthu tizitha kulumikiza zinthu or in other words service integration ndikutanthauza chani ngati munthu ndiwe uli mbusa or muna ndi CBO imene ikupanga za HIV or TB tingankonika nthawi mwalangize kwa anthu za chani za matenda angonagona osapasirana komanso ifeyo amene tikugwira ntchito za umoyo tikapita muna kukaona kwa anthu outreach or timakatha kuona kwa anthu tizisa kumakumbukira kuphatikizako kukumbusana ku anthu pa nkhani ya za matenda angonagona osapasirana also kuyeza kumene mena nenena dokotalamu china ndichoti tikatengera ndikufuna kutenga so upiteso kwambiri kwa akuluakulu a makampani chifoti tikaona makampani matha kukhala munthu mwina siku la tunthu ngokhala pansi kuita ntchito or ntchito zake kukhala zolemesa madandaulo makhala awiri atatu kena kuno kumva kuti amuna mmodzi mwa ife watani watisiya koma ndi udindo wa akuluakulu kuonesa kuti muli ma awareness program amene anaja anthu azitha kumayezedwa pafupi kuti athauza kuti mthupi mwawo muli bwanji chomaliza ndi choti
mene zakambidwira mbuyo mu investment case, kodi ndi ndalama zingati zimene tingapulumuse tikapeza kuti tathana ndi matenda agonagona. Mukatengera anthu akafukufu mukuona kuti ndalama zambiri zedi zimene titati anthu matenda samagwire pafupi anthu azikhala ndi moyo wanthanzi achita kukhala productive, ndalama zambiri zikhoza kupulumusidwa. Koma kupulumusidwa kwake ndikuti find kuti ndalama zimene zingalowe ndi mukuthandizira kukhazikisa makliniki ndi kupitisa patali uthenga nzochepa kwambiri kusiyana ndi ndalama zimene dziko likuluza chifukwa cha matenda amenewa. Chibwino, nthawi yathu ikuoneka ndithu kuti achiumya mwachidule kwambiri umaliza motani. Zikomo kwambiri chance zambiri anenapo anzangawa, koma china chomwe ndimafuna ndimalize nacho nchakuti kuti at least kuti boma laonetsa kuti lili serious kunkhani ya awareness, monga mujanina fotokozera kuja kuti osachedwa apa tapanga develop yomwe tikuitcha non-communicable diseases and mental health promotion communication framework. Chimene chichi ndi chibaluwa chomwe tachipanga mothandizana ndi mabungwe ndi mapartners osiyana kuti at least chitithandize kuti nkhani imeneyi ya awareness iteke, isakhale mbiri yakale koma ifikire magawo onse oyenereka. Mwina bongo umalizaso chomweso ndifuna nditsindike kuti nkhani yolimbana ndi matenda agonagona koma osapatsirana ngati unduna si ntchito ya unduna za umoyo okha ayi, ofuna kugwirana manja monga mmene muonera pano tagwirana manja. Pali anzathu Dr. Nkoma kuchokera kuja kuchamu, pali bwana Samuel kuchokera kuja ku NCD Alliance ndiye na osiyana ndi chinaso chomwe ndimafuna nditsindikepo kumaliza chimenechi. Zikomo kwambiri amene nda Hastings Chiumya amene ndi wachiwiri kwa mkulu amene amaona za matenda agonagona kumosapatsirana mu unduna wa zaumoyo, kutitsirizira zokambirana zapadera zimene zakufikani pano pa Zodiac, pamene tikukumbukira ndithu sabata imene yoti tichitepo kanthu pa nkhani za matenda amenewa agonagona kumosapatsirana, ndipo mutu wake wa chaka chino kuti nthawi yotsogolera ndithu yakwana. Tiwenera kuti tichitepo kanthu komanso tiwenera kuti tigwirane manja ngati tifuna kuti tithane ndi matenda amenewa. Ndithokoze kwambiri achiumya kuchokera ku nduna za umoyo. Tinali ndi Dr. Dumisani Nkoma kuchokera ku Cham, tinali ndi Francis Kwenembera kuchokera ku Kamuzu Central Hospital, iwo amayang'aniranso ndithu za matenda amenewa ku KCH, komanso tinali ndi Samuel Kumanje amene ndi Vice Chair wa NCD Alliance. Program ine yarifika kudzera ku NCD Alliance, ndipo ndikuthokozeni amene mwatsatira program ineyi pa wireless ya Kanema komanso pa wireless ya Zodiac Radio komanso pa Zodiac Online. Malo mwanzanga onse ine ndine chance mozapanda ndikufuneni madzulo opambana. Arch, located in Blantyre, Malawi, was officially inaugurated on 3 July 1964, just 3 days before Nyasaland attained independence on 6 July 1964. Independence Arch was unveiled by Dr. Hastings Kamuzu Banda, the first president of Malawi, in a momentous ceremony. In his speech, Dr. Banda described the arch as a symbol of the nation's struggle against the Federation of Nyasaland and Rhodesia. He believed that the arch carried the future aspirations of the new nation and represented the 4 pillars of his leadership: loyalty, obedience, discipline, and unity. The Independence Arch stands at an impressive 30 meters tall, making it a prominent landmark visible from many parts of Blantyre. The arch is distinguished by unique features, such as the national coat of arms, which symbolizes Malawi's new national identity and sovereignty.
The Independence Arch is adorned with 8 spears, with 4 mounted on the front view and the other 4 on the back view of the arch. These spears represent the nationalist fight and the struggle for freedom from colonization. A tunnel runs from the emblem to the ground level, adding to the structure's architectural significance. The arch also has 2 wings, and the Chipembere Highway runs through it, integrating it into the city's daily life. From a historical perspective, the Independence Arch is a tangible link to Malawi's past. It stands as a solemn tribute to significant events, such as the state of emergency in 1959, during which many Malawians were killed, imprisoned, and political parties were banned. It serves as a powerful reminder of the sacrifices made for the nation's independence, fostering a deep sense of connection to the past. In 1972, the Independence Arch was gazetted as a monument under the Monuments and Relics Act. Today, it serves as an educational tool for the younger generation and current leaders of Malawi, reminding them of the nation's history and the sacrifices made for its independence. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Stuck on you. Ooh, obsessed with you. I'm obsessed. With Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between. Wonerani pologalamu yapadera kuchoka ku Malawi Education Reform Program MER lolemba lililonse nthawi ya 20 minutes past 6 madzulo komanso lachiwiri nthawi ya 7:45 madzulo pakanema wa Zodiac, pamene tidzitambasula ntchito zomwe zikugwiridwa pansi pa ndondomeko ya MER pofuna kukweza maphunziro a nsukulu za primary za boma kuno ku Malawi. Pansi pa ntchito ya MER, zipinda zophunziriramo ana zokwana 10,900 ndi zomwe zili pa mndandanda womangidwa ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo maphunziro m'Malawi. Ntchito yapamwamba yotere sinachitikekonso kuno ku Malawi. On the Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Iwe Zodiac, mwenziranga. Dziko limodzi, fuko limodzi, anthu amodzi, wailesi imodzi, pomveka pawiri mdziko lonse.